Ia, talofa lava, greetings to you all in Jesus' name. Malo le soifua, malo le folau, malo le onosai. Nei vaega o le soifuaga ua tatou i ai, ua tatou iloa i le faigofie, i le tulaga o i ai i le taaviliga, ia ma le auauai mai o le aso ma le aso, i le faatasi mai o le Atua. Ia ua tatou iloa le le agiga ma le matilatila ma le mautinoa le mafanafana, ia ma le faamalosiga o le, o le, o le tatou iloa o lo o soifua lo tatou Atua, o lo o soifua lava. Ia, o lenei avanoa e faatalofa atu ai i le paia o le tatou Ekalesia, Fanau o le Atua, Grace Recipients Community Church, i le Susuga Faafeagaiga Savea ma le Faletua, Toeaina ma o latou faletua, le faaaoga, le faagaloina le tapuaiga malu, Tama Fenunuti ma le faletua, ia o tama ma tinā, nofoaiga toeaina ma faletua, seia oo lava ina ia tatou fanau. Ia, malo le soifua, malo le onosai i le olaga ma ona fita. Ia, o lenei taeao ua matagofie tatou te mafuta ai i le Afioga Paia a le Atua. Ia, avea foi lenei avanoa e faafetai atu ai ia i latou le tatou Ekalesia sa mafai ona maua le mafutaga i le Aso Faraile i le tatou Zoom. Ia, ou te lagona o le tulaga foi lena o le a i ai lenei vaiaso o lumanai, o le a logo puialiiina lava lo outou mamalu i le gasologa o tatou i lenei vaiaso, ia ona o tulaga fesuisuiai mai polokalame a le Malo, ia ona o le faamai pei ona i ai tatou. Ia, avea foi lenei avanoa taua e faatalofa atu ai paaga, o uo ma uso o le a mafai ona molimauina lenei auaunaga faatauvaa. Ia, faatalofa atu, malo le soifua, faapea nai o tatou aiga ma paaga o lo o tatalo ma manatua mai le tatou Ekalesia. Ia, malo le soifua, faafetai tatalo mai, faamanuia tele le Atua e tusa ai. Ia, a o lenei taeao, o le a maua se savali e faamafanafana i lou finagalo i le tusi o Iosua. Tusi o Iosua, Joshua chapter 23, the book of Joshua, you'll find it in the Old Testament, chapter 23, as I was told, and being advised to make sure this time bilingually present the Word of God for the sake of our young ones and the non-Samoan speakers of our congregation. So for that reason, I'm going to read from the New International Version. Yeah, Joshua chapter 23, mo i tātou, Iosua mataupu 23. I'm going to cover the whole chapter, 16 verses, but for the sake of our time, I'm going to read from 1 through to 9. Verses 1 through to 9. O afioga a lo tātou Alii. After a long time had passed and the Lord had given Israel rest from their enemies around them, Joshua, by then a very old man, summoned all Israel, their elders, leaders, judges, and officials, and said to them, I am very old. You yourselves have seen everything the Lord your God has done to all these nations for your sake. It was the Lord your God who fought for you. Remember how I have allotted as an inheritance for your tribes all the land of the nations that remain, the nations I conquered between the Jordan and the Mediterranean Sea in the west. The Lord your God himself will push them out for your sake. He will drive them out before you, and you will take possession of their land, as the Lord your God promised. Be very strong. Be careful to obey all that is written in the book of the law of Moses, without turning aside to the right or to the left. Do not associate with these nations without turning, without that remain among you. Do not invoke the names of their gods or swear by them. You must not serve them or bow down to them, but you are to hold fast to the Lord your God as you have until now. The Lord has driven out before you great and powerful nations. To this day, no one has been able to withstand you. Let's pray. Gracious God, our Father, we thank you for this privilege once again for your people to come together, fellowship in teaching and learning of your word. Lord, we pray and ask your Holy Spirit, our great teacher, that you will teach us, help us, illuminate our hearts, cultivate our minds so that we may be receptive of your truth, O Lord. Faapena ona e fesoasoani mai le Atua, lo matou le agavaa ma lo matou le iloa, aumaia le malosi matou te iloa ma malamalama ai i au Afioga le Atua. So o lava se mea o le a mafai ona oo atu i ai lenei auaunaga le Alii, o oe te mafaia mea uma, galueaiina loto ma agaga o ou tagata, ia i ai se luitauga, ia i ai se faamanatuga, ia i ai se faamalosiga e ala mai i au Afioga o le a folafolaina i lenei taeao. O le matou tatalo lea e ala atu iā Iesu lo matou Alii, ia tele ai sou viiga. Amene. Amene. Well, these two chapters of the book of Joshua have some wonderful lessons for the church today. We are told that Joshua is old and he's stricken. O lo o taua ai, ua faapena ona matua ma le toe mafaia e Iosua se mea pei ona masani ai. And he's about to die. And that's a wonderful truth there. Talking about the life that was well lived, talking about the life that was fully saturated, fully dominated by the call of God in his life. The life of Joshua. And it's just before he died, he had something to say to his people. Because he had so much of concerns of his calling. And we see here, to consider that, to communicate that to his people, he called two meetings. First meeting is recorded here in the chapter with our text, chapter 23. And the second meetings, which is involved all the Israelites, it's recorded in chapter 24. O le fai ai ma le faataunuuina ma le faailoa atu o le mea o lo o faapena ona manao ai Iosua i ona tagata, na ia valaauina ni fono se lua. O le fono muamua, ua na o e na fai ma taitai. A o le fono lona lua, na aafia ai ma tagata Isaraelu uma lava o lo o faapena ona i ai i totonu o le nuu o le Atua, o e ua tautagataina e le Atua. So Joshua, the faithful old soldier, prepares to break camp. He wants the people to stay the course. He wants the people to be aware of the truth that now they conquered Canaan, but they're not fully conquered. The conquest is still yet to be completed. There are still nations, there are still people among them that need to be pushed out. O lo o i ai pea lava tagata o Malo, o lo o i ai pea lava tagata e le o ni tagata o le Atua, e moomia le aveesea ma le mea ua tautō ai ma folafola e le Atua i ona tagata. Ma o le mea lena le tatou te vaavaai ai i. O tatou vaavaai i folafolaga a le Atua e moomia lona faataunuuina, tatou vaai i le Atua i tala o le alofa o le Atua i ona tagata e moomia lona faailoaina. And every now and then we Christians, the church, need to be reminded of the faithfulness of God and His promises and His love for us, His people, the church. So Joshua knows that the upcoming generation did not know, did not, probably they only heard about wonders and miracles that God performed the life prior to this conquest. And these are the generation that Joshua need to pass on this baton to. E moomia le tuuina atu o le iloa lea, moomia le tuuina atu o le matafaioi lea, o le malamalamaaga lea, o le tiute lea. Aisea? Leaga iloa lelei Iosua, o le isi tupulaga le sa, le fai ifo, e le matua iloa faapei ona o latou iloa afioga ma mea lelei na faia e le Atua ia i latou. So this passage tells us that we need, what we need to know about this God, what we need to know about the promises of God, what we need to know about the love of God for His people, the faithfulness of God. And also it tells us what I want us to consider this morning. It tells us how to stay victorious. You know, to be victorious is one thing, but to stay victorious is another. Last night we all witnessed the beautiful, wonderful game of rugby. And Wallabies beated France just by 14 players, playing 14 players the whole game, and they managed to win the game. But the question is, it's good to be a winning team, but how to remain a winning team is another. We Christians been considered, and it's been recorded in the Bible, we are victorious, we are more than conqueror. But the problem, are we the thing is, are we really more than conqueror? O tatou tagata manumalo, ae moni lena lafoga o tatou tagata manumalo, e atagia i o tatou olaga, e atagia i a tatou gagana, o i tatou o tagata manumalo, i ila le tala pei ona tatou faitauina, fai mai, ua faapena ona nofoia le nuu o Kanana, ua taunuu le mea na valoia, ua maua le fanua na tautō ai le Atua i ona tagata. But the problem is, there's still yet more territory to be possessed. O lo, e le i faapena ona atoatoa le mauaina o Kanana. O lo o i ai pea lava tagata o nuu ese o lo o nonofo ai i totonu o Kanana. O lo o i ai pea lava fanua e le i faapena ona uma ona aumaia mo tagata Isaraelu. Mea nga la fai mai e ia Iosua ia outou manatua, ia laueleele ua uma na tufatufaina, ae le i nofoia e tatou, o lo o i ai pea lava tagata o nuu ese. What's the picture there? This mission, this calling, this assignment that has been given to the church is still yet to be fulfilled. O lo o i ai pea lava le galuega ua aumaia mo i tatou e ao ona faataunuuina. So to be victorious is one thing, but to stay victorious is another. But to stay victorious, there are considerations that need to be surfaced. There are truths, there are needs that need to be addressed. There are things that, there are truths that need to be discovered. E i ai mea faapena ona tatau ona iloa e tatou le au Kerisiano, ina ia faapena ona tumau lo tatou ona manumalo aʻiaʻi lea. E le tau ina manumalo ea, manumalo aʻiaʻi. Ae le o se manumalo aʻiaʻi e na o nei, o le mea e kakau ona faifai pea seia oo lava i le taunuuga e finagalo ai le Atua. First thing is this, we need to be reminded of the old truths. E moomia le Ekalesia ona faamanatu pea ma faamanatu pea ma faamanatu pea mea moni na tutupu, mea ua uma na tutupu. Because this is something that not anyone can do, only someone who is advanced in years and are able to tell the truth. O mea nei, le talanoa atu ai au e tusa ma le kala a le kusi a Iosua, o ni mea e le so o se isi e mafai ona tautalagia. Na o le tagata e le gata ua matua le soifuaga faapea o Iosua, he knew, he experienced all these things, the guiding hand, protective hand of God right from the Exodus from Egypt to this very moment. So he have the knowledge, he have the experience, and he have the love for the things of God. And he's the addresser, he's the blessed holder of those truths. O ia o lo faapena o gafifi ma nonofo ai mea moni nei i lona loto e pele ia te ia, e moomia la le tuuina atu. And this is the moment. Now he realized that he's about to die. And that's another wonderful truth about here, about the life that was well lived, God serving life. O le olaga e ola, ofoina atu atoa mo le auaunaina, mo le usitaʻiina o afioga paia a le Atua ea, e iloa ola, iloa foi oki, e iloa le taimi e galue ai, iloa foi le taimi ua tatau ona uma ai lana galue. That's exactly what happened to Joshua here. Look at verse 2. Fai mai ka Tusi Paia, I am very old. Joshua said to these people, I am very old. Ua ou matua. Ua uma lou taimi o te galue ai, e le koe mawhai e au ona koe kau. Ua uma lou taimi. Ua uma lou taimi, but this is something and I want you to know. O le a le mea lo mawhai, mana'o Iosua e fai, mana'o e pasi atu le mea moni lea. Pass this knowledge, pass this experience, pass this treasure, which is the history of what God been doing for the lives of his people. His message was so simple and clear, but it's very vital. He presented two scenarios here. He says, you obey the Lord and he will keep you in the land. A e usitaʻi i le Atua, e faamanuiaina outou, ma faapena ona faaauau ona toe i ai i le nuu na folofolaina. You disobey him and he will judge you and remove you from the land. Ae a faalogotā i le Atua, a le usitai outou i poloaiga ma upu a le Atua, e faapena ona faamasinoina outou ma aveesea mai le nuu na folafolaina. Because at that time Joshua noticed that he was old and stricken, but the conquest is still yet to be fully accomplished. E moomia le faataunuuina, e moomia le faia pea o laua kauguu, ae le i faapena ona faaatoatoaina. Notice something in verse 1, fai mai, after a long time has passed and the Lord had given Israel rest from all their enemies around them. See, after a long time, According to this calculation, according to our calculation, about 14 years since the conquest. And about 7 years after the allotment of the lands, about the after the distributions of the lands the tribes. Pe 14 tausaga talu ona taunuu Isaraelu i, ae pe tusa ma le 7 tausaga talu ona vaevaeina fanua. E le o se taimi puupuu la. Ua fai mai o le malologa, manaia le malologa, it's good, everyone need rest. Rest is good. But you know, church, sometimes good things become enemies of better things. Ua avea le magaia o le malologa ma mea ua galo ai le aualii ia, e le i taunuu, le, e le i atoa le taunuuga o le folafolaga, e le i, e le i accomplish le mission e pei ona faatonuina ai ma assign ai i latou e le Atua. But to accomplish that, these people needs to be reminded of the old truths. I le faataunuuina ai o folafolaga ia, i le faataunuuina o le finagalo o le Atua, i le maua o le tali o le magao o Iosua la i ai, e moomia le faamanatuina i tagata o le Atua o mea moni tuai ia. E manaomia le faamanatuina ma faamanatu pea ma soona faamanatuina pea o mea moni ia. Not old myths, old truths. E le o ni mea tuai tala tuu, po o ni tala fatu, po o ni tala o le vavau, leai o mea moni, o mea na tutupu na faia e le Atua i ona tagata. Here we see Joshua has nothing fresh to announce to the people. He have no new truths to announce. It's the same old truth, same old announcement, and he want to bring that afresh to the memory of his people. He could only impress the old truths. Because this is the problem with the people of God in that time, church. But sadly, this is also the problem with the church today. What? We are not satisfied with the old truths. We are seeking for new truths. We're not satisfied with the old revelation. We're not satisfied with the accomplished, done work of God. Jesus says on the cross, it is finished. And now, still people looking for the truth. Still people looking to be saved. Still people working to earn their salvation. And because they work to earn their salvation, therefore, they're not satisfied with the completed, accomplished truth that God gave for us through Jesus Christ. He says, it is finished. And that truth needs to be reminded every now and then. You work in vain. You work toil so hard, so much, unnecessarily, because you forgetful of the truth. E galo ia te oe le mea moni tuai lea. Ua galo ia te oe ua faamagaloina au agasala. Ua galo ia te oe nga maliu Iesu, e le o maliu ai ia na toe tu Iesu, ae le ga toe ku gofo i nei, o loo afio i le lagi. Fai mai ka Tusi Paia, He is an advocate for us. O loo fai o ia ma puluvaga ia i tatou, o laga mea na la e fai i le taimi lenei. O le a, o loo fautua mo i tatou. It's no longer a priest for the church now. All those offerings is done. It is finished. Fai mai ka Tusi Paia, o loo nofo i le itu taumatau. He's not standing. Otherwise, he's still doing his priestly work. There's no more offering is necessary. The offer is done. The offering has been done. Ua uma. That's the old truth that we need to be reminded of. A galo la ia te oe vavega a le Atua, a galo ia te oe mea lelei na fai e le Atua, o le mea lea e kupu ia te oe ea, you'll seek for more truth, e ke sailiili i nisi mea moi, e ke sailiili i nisi faaliga. There's no more revelation is needed. We have to accomplish complete revelation of God. O loo i ai faaliga ua lelei ma atoatoa a le Atua ia i tatou i le taimi nei. People are searching for new truths. People are searching for new revelations. People are searching for new visions. But the message of the church today is this. You need to look at the old revelation, the old truth. You know, I'm invited by some of our brothers to speak at the service, but I like the topic, the pursuit of the truth. I like that. The pursuit of the truth, not the new truth, but the old truth, this same truth. We're pursuing it not because it's not there, it's there, but we need to understand it. E moomia le faamanatu pea ma faamanatu pea i tagata o le Atua, because so often we live in a life that we don't have the truth. We live in truth-seeking life that there is no truth at all out there, but there is truth there present in the church. O le a? O Afioga Paia a le Atua. Le faafitauli la nga lea kupu i lea magao Iosua e aumai le aualii se i fai atu se tala ia i latou. Notice the verse 3. Vaai le fuaiupu e 3. Mai kala Iosua, "You yourselves have seen everything the Lord your God has done to all these nations for your sake. It was the Lord your God who fought for you." See, for me, you yourselves. He didn't just say, "You've seen." He says, "You yourself, not them. You yourselves have witnessed those." The context here, he's talking to the leaders of the people. He's talking to the judges and elders so that these people will pass on to the next generation. And this is what Joshua said. No one witnessed this. It's you yourself have witnessed this. O tou mata lava ngā vaai, o tou talinga lava nāna faalogo, o tou tagata lava ngā iai o, a o tauina e le Atua le taua, ma faatoilaloina Malo malolosi o le kalaga a le Tusi Paia fai mai, o Malo malolosi. E na faatoilaloina e le Atua, mai lea Iosua, o mata lava ngā tilotilo mai, o maka ngā vaai ai o, o talinga lava ngā ke faalogo atu ai, o ngā ke vaai atu ai, o talinga lava ngā faalogo i o, ia, i mea na faia e le Atua. Whanau le Atua, e ngalo loa ia i tātou mea na faia e le Atua, o le mea ngā e kupu o lea, we're searching for more, for new truths. We're searching for a new revelation. A mai kala Iosua, that's enough. Paraphrase. Ua lava, ea, e le lava lava ngā mea tou vaai tou te iloa ai, e moni le Atua lea. E le lava lava ngā vavega tou te iloa ai, e le o se Atua mate le tātou Atua, o le Atua soifua lo tātou Atua. E le lava lava ngā vavega tou te iloa ai, e tatau ona tou ola, e sao le Atua lea, e i ai ana folafolaga ma ana poloaiga, e tatau ai ona tātou ola i poloaiga ia a le Atua. Verse 4. Fai mai le Tusi Paia. Remember how I have allotted. You know, in ASB, you'll find the word see. But in the King James, you'll find the word behold. A le Tusi Paia Samoa, fai mai le Tusi Paia faauta. You know, this is where the problem lies. We are lack in beholding. We are lack in seeing. E oti le faauta a tātou. E le lava le behold a kākou. Behold means you gaze, you fix your eyes onto something and keep on fixing your eyes on that object. Faapena le mea lea i i, o le mea nga ua magalogalo ai i tātou folafolaga ma le upu moni a le Atua se a, ua felefele solo le faauta a tātou. Ua felefele solo le focus e kākou, instead of focusing, mai kala Iosua, o le faatonuga le i fai mai, remember, ai ongo le onga kusa ma le kala kusa kusa ma le gagana kusa kusa paia, o le upu la i ai, I will love the word beholding. Fai mai, ia e vaai ma ia e manatunatu taulai lelei lau vaai. Look thoughtfully. Vaai lelei i mea ua uma na fai e le Atua. In the context ia o mea na fai e le Atua, na faatoilaloina e le Atua nuu ese. Na kou pologa nge Isaraelu, laveaiga oukou, ua galo ia te outou le ngā mea. Have you forgotten about the cloud in the day to save you from the heat of the sun and the light in the night to lead you and to guide you and to warm you? Ua galo, have you forgotten of those? You need to be remindful of those things so you can know this God is a true God and this God is faithful to his promises and he's right here. He has a word for us to keep. He has the truth for us to remember. Mea uma lava ua tātou faia e faalagolago i lo tātou manatua ma lo tātou iloa lelei o mea moni tuai, o mea moni o loo i ai, o mea moni ua uma ona fai e le Atua mo i tātou. How can you ask for new truths? How can you ask for a new revelation? You haven't even mastered the old revelation. Matter of fact, we don't need more or new revelation. La oso a fia mangao i nisi vavega, ma nisi faaaliga, ma nisi mea moni fou, e le matua iloa e oe mea moni ua uma ona tusitusia ma tuuina mai e le Atua mo i tatou. All the heresies, All the wrong teachings and false prophecies going on now is the result of not considering the old revelation, the old truths. O mea sesē uma lava ua fai le loto o le Atua, ma olaga o tagata ua taua o tagata o le Atua, e fagau mai i le manatu māmā, po o le leai o se iloa, po o le matuā leago i faaaliga ma mea moni ua uma ona i ai a le Atua. Think about anything, I mean anything and everything that go against the word of God now is a result of not considering these old truths. Ua galo i tagata o le Atua mea mamana ma mea lelei na fai e le Atua, mea na na ala i ngā amio paʻaʻā, mea na na ala i ngā le usitaia afioga a le Atua, mea na na ala i ngā iʻoa na toe ifo i tupua. Think of this, fia 40 tausaga na omai ai o, Sau ai, fagau le isi auga tupulaga, fagau le isi auga tupulaga, oo mai i i, o lo o faia pea lava sauniga ma tapuaiga o le Atua. Fai mai tala Iosua, vaai tupua ngā, vaai Atua o tou tamā ngā i ai, e aveese, ae tapuai i le Atua moni. All this time, all these generations, these people throughout all this time, they were having, still having those idols with them. Ailoa Iosua. You know, that's a picture of the church today, church. O le akaga o le lotu i aso nei, faaolaina, tatou faia mea uma le lotu, faia mea uma e foliga mai, ua, ua faaolaina o tatou olaga, ae i ai lava, la e tagataga lava le tamai Atua o le isi lomatua, la e, la e amoamo lava le tamai Atua o le isi toeaina, la e gagā i lalo o le moega le Atua o le isi talavou. Aisea? E le matuā manatua mea silisili, mea mamana, mea matautia, mea lelei na faia e le Atua. But I want you not forget that last line fai mai, who fought for you. He did not fight for them. He did not fight for any other thing, for any non-living thing. He fought for you. O le a le tala? O tatou o le taunuuga, o mea lelei uma na faia e le Atua, na faia ma le faamoemoe mo i tatou o ona tagata. We are chosen people, the church. O tatou o tagata filifilia, o le viiga la e manao ai le Atua, o le viiga e fai ina ua lelei lana tagata na fai. Pei lava ona ou fai atu soo, faatoa viia lava le Atua ina ua migoi tatou e tusa ma ana Afioga Paia. Finagalo na o le Atua lea i i. O le popolega la la i ai Iosua, i oki atu na ia, ae tulai mai le tupulaga lea, e le iloa le mea moni lea. So he feel obligated, just like any other good leader. He feel obligated to pass on the truth, and to do that, he call a meeting. Ne valaaulia ai le fono, aisea, ina ia tuuina atu le mea moni lea, e moomia le auga tupulaga lea fai ifo le iloa o le Atua lea. Straight application to us, church. As parents, we still have the obligation to pass on this knowledge, pass on this truth to the next generation. Let's just say frankly, let's say if we die today, our children will continue to do the same thing. Do they know what we know? And who's obligated? Whose responsibility is you and I? We know this truth and we need to pass on to the next generation. Ua iloa e tatou le upu moni, ua iloa e tatou le history. We have this possession of historical truth of how good God is to us, to His church and to His people. We need to pass on that truth. Moomia e tatou le tuuina atu o lenā upu moni i a tatou whanau ma le isi augatupulaga o lo o fai mai. Don't forget this truth, people. We don't need any more truth. We have the truth. Ua i ai tatou le upu moni, ua i ai tatou le faaaliga a le Atua, ua i ai tatou le tala faasolopito o mea lelei na faia e le Atua. Le ai se isi mea sili atu nai lo le mea fai mai, ua afio mai le Atua mai le lagi e ala i lona alo. Aisea? Ona o lona alofa. O le a le faamoemoe? Ia aua ne i fano se tasi e faatuatua ia te ia. Do you know that? How much you know that? And if you know, how much you believe that? If you believe that, are you living that? O e olaina lenā mea moni. O e olaina lenā faaaliga. Whanau a le Atua, e moomia e tatou le faamanatu pea ma faamanatu pea ma faamanatu pea ia i tatou o mea moni a le Atua. We need to be reminded every now and then. I told you, it's not because I'm not smart, I'm not that knowledgeable, but I told you, this is one of the things I will never get tired of doing. O le a, to keep telling you what the Bible says, to keep telling you what the Bible says. I'm here to tell you what God wants. I'm not here to tell God what you want. You probably say, oh, we don't need prayer meetings then. Well, That's a part of telling you what God wants. O lea, he commanded us to pray. So se, so se failauga, so se failoku, so se kaikai. That's why we're here. O lea, o le tau i tagata o mea e fai mai ai le Atua. And that's what Joshua did here. He was told, he was given this responsibility, and he obeyed God. Na ia faia e tusa ma le faatonu mai o le Atua. We leaders and preachers have the same duty as Joshua. When we see error in the lives of people, we have a duty before God. We have a duty before God. We have a duty before God. What? To tell people about those sins. To tell people about those wrongs. To tell people that they need to be reminded of the truth. They need to be taught of the truth. Christians are students of the Word of God. O tātou, o Kerisiano, o tamaiti aoga, o Afioga Paia a le Atua. We need to know what God wants and do it. Why? Because this was the concern of Joshua. O le mea lea na popole ai Iosua, he was afraid that people might begin to talk, to take the law of God for granted. O le popolega ngā lea i ai ia i tātou, o le popolega ngā i ai ia Iosua i aso ngā o lea, ne i mea ane ua manatu māmā ma le koe kea tagata i le Afioga Paia a le Atua. He fears that they might become careless in their walk with God. I always have that worry. I always have that concern. I always have that fear. And that's why we fight this battle, church, on our knees. Why? Because we need this truth to be heard. We need this truth to be upheld. We need this truth to be preached and to be lived. By who? By the church. Moomia lo tātou iloa o mea moni ia, mea ua tusitusia, mea ngā so se taimi mai Iesu e pei ona tusia. Oo mai le aposetolo e pei ona tusia. Kākou i aso nei, we do the same thing. E tusa ai ma Afioga Paia a le Atua, and then boom comes, what is it? That's what we need in this life. Moomia e tātou le faamanatu pea o Afioga Paia a le Atua. To say, I'm convinced that there are sins that are committed by the people of God today, the sins of complacency and apathy. O le agasala o le faagalogalo ma le leago. Agasala, fa, agasala ngā o lo faapena ona manino mai loa i totonu o Ekalesia a le Atua i aso nei. O le faagalogalo ma le leago, manatu māmā, le manatu mamafa i mea moni ia, i afioga ia, paia ia a le Atua. We permitted ourselves to be satisfied with our spiritual condition. And because of that, we allow issues to slide through our hands and our lives. And i le faagalogalo ai ma le leago e tātou, faataga ai e tātou mea tutupu. We compromise the word of God. We live in ignorance of the truth of God. We are lacking application of the truth of God. Sometimes we know so much, we feel theologically sound with our understanding. But the question is, are we living our theology? Are we practicing our knowledge? Are we applying the truth in our life? O se, o se, o se faaosoosoga, o se agasala taakele ma tosiga, faigofie ona ma'i ai le Ekalesia ma tagata o le lotu i aso nei, o le a? O le lē manatu mamafa i Afioga Paia a le Atua. Don't forget the context here, fai mai, it's been a long time they have been having rest. Pei ona ou fai atu, e le leaga le malolo, ae a ova le malolo, e galo ai ia i tatou o lo o i ai le tatou tiute e faia, e le i uma ona conquer-ina, e le i uma ona manumaloina, e le i uma ona mauaina Kanana. I le tatou i ai i le olaga nei ma le misiona a le lotu, a le afio mai Iesu, tatou te o lava o lo o faaauau pea lava le misiona o le a? E le i iloga lava ona uma ona conquer-ina Kanana, e moomia ai ia i tatou le faamanatuina pea ma faamanatu pea ia i tatou o mea tuai moni, o mea moni tuai, o le tala faasolopito moni, o mea ua uma ona faia e le Atua ia i tatou. Ua tatou ola le amio ma le ola manatu māmā i mea a le Atua. Ua tatou manatu o lea ua tatou taunuu. E moʻi ua tatou taunuu, ae le i uma. Fai mai tala a Iosua, the nations among you. O lo o i ai pea, o lo o tou ola faatasi ma tagata nuu ese. O lo o tou ola faatasi ma tagata e le o ni tagata o le Atua. Joshua was so worried that these people will go after the dead gods of Canaan. That was the concern. And any leader, any pastor in a church will has to have that watchful eye to have concern of such things. Because you know the truth, I confidently tell you this. Ua ua e iloa le mea moni. Mea ngā e le ne se kala e whai ako se leaga ua ou iloa, ua e iloa le mea moni. A o le a le agasala, o le a le maʻi e faapena ona faaleiloga lona i ai totonu o Ekalesia a le Atua i aso nei, o le maʻi ngā o le a? O le lē ago, o le lē manatu mamafa. Le manatu mamafa ma le lē ago i le a? I le Afioga a le Atua, i upu moni a le Atua, i mea moni, i galuega ua uma ona faia e le Atua. Joshua fears that they will compromise God's law and bow down to idols. You know, once we compromise these truths, the very next thing, nothing comes in between. The very next thing is we bow down to idols. E le manatu mamafa loa i tatou, e compromise loa i tatou, e alofia loa, e le ago loa, e le, e le faataua loa i tatou le mea moni lea, le afioga lea a le Atua, upu ia a le Atua. O le mea nga e moo lea, o le ifo o tatou i tupua ma le leiloa. We need to be reminded. No, we are more than conqueror. We are victorious. But the secret to being victorious and stay victorious is this what? We need to be reminded of the truth. Mo'omia le faamanatu pea ma faamanatu pea ia i tatou o upu moni a le Atua. Second, we need to be reminded of God's promises. Magaomia le faamanatu pea ia i tatou o folafolaga a le Atua. Faamanatu pea ia i tatou o folafolaga a le Atua. Look at verse 5. The Bible says, "The Lord your God himself will push them out for your sake. He will drive them out before you, and you will take possession of their land." Notice this, as the Lord your God promised you. In the NASB, you'll find the words, just as the Lord your God promised you. God promised because He's the only one that qualify to give promise. Why? Because He's the only one can keep His promises. We cannot promise anything. Why? Because we cannot keep our promises. And when God promised, it shows how mighty He is. He shows how faithful He is. He shows how loving He is. Why? Because His promise is for His people, and He's faithful enough to fulfill His promise for His people. Why? Because He loved His people. He fought these battles for who? The Bible says, for His people. E alofa le Atua i ona tagata, e fai e le Atua ana folafolaga i ona tagata, ma ona o lona alofa i ona tagata, e faataunuuina e ia mo ona tagata. E leai se isi e faataunuuina polokalame ma valoaga a le Atua i o tatou olaga. O ana folafolaga e faataunuuina lava, aisea? Leaga e faamaoni le Atua. Aisea? Leaga e alofa le Atua. Aisea? Leaga e mafai e le Atua ona faataunuuina ana folafolaga i lo tatou olaga. We need to be reminded of God's promises. Joshua, these people, what God has promised. This is one of big problems. We forgot these promises for us. We forgot that these promises are from God. We forgot these promises is from the creator of heaven and earth. Fai mai ka Tusi Paia, e iai ea se mea e faigata i le Atua. Sad to say, many a times we live in a life that we are not believing in His promises. A faapea na fai mai le Atua, o te iai faatasi ma outou seia oo i le tuluiga o le lalolagi. Why we doubt His presence? A faapea fai mai le Atua, o te le tuulafoaiina outou faapei o e ua matuaoti, e a tutupu loa mea, fiki tatou faapei o ni tagata ua leai se matua. But this is the God, the Creator. The Bible says there is nothing impossible to Him, and He will do whatever pleases Him. And this is what pleases Him. What? Do His will. What is His will? To promise us good things, and He will come fulfill those good things in our lives. He promised His presence with us. He promised that no one will snatch them out of his hand. And then Jesus says, And my Father who is greater than me, no one can snatch them out of my Father's hand. That's the promise. How much do you believe in that promise? O le a le tele o lou talitonu i le folafolaga lena a le Atua? O le a? O le le mafai e se tasi o gasegia i tatou mai lona aao. Talking about your salvation, talking about your security in God's hand. Fai mai, e i ai i tatou faatasi mai ia i le ola e faavavau. Anything between that is a lie or a lack of understanding or this complacency. Apathy, manatu māmā, le ago ma le lē malamalama i afioga a le Atua. Pe ke iloa foi ma e malamalama i afioga, ae te lē iloa ma e malamalama i le Atua. Aisea? Leaga o le Atua e mafaia mea uma, na ke folafola e ia te ia le mana ma le alofa e faataunuuina ai. O ai oe e ke, e ke, e ke faaleaogaina ai folafolaga a le Atua? O ai tatou? O ai latou? O ai se isi e i ai le malosiaga e fai atu ai le Atua, Le Atua, e le mafai e oe ona faataunuuina au folafolaga. And many times when we live in a life that reflects and seems like we don't trust and believe in these promises, the question is, who are you to doubt? Who are you not to believe in the promises of the God of gods and the Lord of lords and the creator of heaven and earth? Who are we to say, O ai oe le clay? Who are we to say to the potter, make me like this, or you can't make me like that? Who are we to question God's creation, to God's promises, God's authority and sovereignty over his creation? O ai tātou tātou te fesiligia ai ngā mea, o mea ngā e tutupu ia i tātou, pe a, pe a ngalo ia i tātou folafolaga a le Atua. E le talitonu ai oe i mea ua uma ona folafola mai e le Atua. Joshua himself was a personally recipient of God's promises. Chapter 1 verse 5 fai mai, I will never leave you nor forsake you. And no wonder leikioa a le isi tagata koa magumagu pei o lenei tagata o Iosua. Aisea? Because he lived his life, he fought all those battles with this awareness, with this understanding, with this believing that God will never leave him alone nor forsake him. O tātou ola e tusa ma folafolaga a le Atua. Le fai o i tātou ma tagata manumalo aʻiaʻi e moomia lo tātou manatua lelei o upu moni o afioga a le Atua. Mafai. Le fai o i tātou ma tagata ola manumalo aʻiaʻi e moomia le faamanatu pea ia i tātou o folafolaga a le Atua auā e faamaoni o ia e faataunuuina ana folafolaga. Verse 10, repeat the same thing. Fai mai kala a le Tusi Paia, one of you routs 1,000. Because the Lord your God fights for you. Notice this again. Just as he promised. Faapei ona ia folafola mai. Toatasi oe, e mafai ona tou fetaui ma le toafe. Aisea? Leaga o le mea na folafolaina mai. Think of this, 1 to 1,000. So impossible. That's the life we're living here, people. We try to reason God's things with our finite, tiny brains. And many a times, they does, those things that God promised, it not seems logic to us, doesn't make sense to our comprehension, to our reasoning. But it doesn't matter. It's okay. The reason why it makes sense, because it's not by you. It's going to be God that fulfill his promises. Mea nga e ala i nga le, nga le saga tonu i lou mafaufau, leaga e tago le mafaufau fia poto o au kamaʻi mafaufau faapea, faakusakusa ma fika mea a le Atua, nga fai le mafaufau o le Atua ma le manatua o le Atua. E le mafai sou maso ma sou malosi ma sou kamaʻi iloa o nga faia mea nga ua na o le Atua. That's why God promised. We are not promise keepers. God is a promise giver and a promise keeper because He's the only one that can do that. Na o le Atua lava e i ai characteristics na. O le a? O le faamaoni enough to fulfill His promises. O le mighty enough to fulfill His promises. O le faithful enough to fulfill His promises. Leai ma se mea e tasi na folafola e le Atua e le i faataunuuina. Verse 14 fai mai, Now I am about to go the way of all the earth. You know with all your heart and soul that not one, think of these people, man, not one of all God promises the Lord your God gave you has failed. Not one of all good promises. Notice those, not one. What kind of promises? Good promises. Every good thing comes from God. Every good promises are God's promises. Why? Because that is His will. And it says, every good promises the Lord your God gave you has failed. Anything has failed? None of them has failed. Not one has failed. Leai ma se folafolaga na faia e le Atua faapena ona le faataunuuina. Think of that. Mafaufau i, va, i folafolaga uma o lo o i totonu o le Tusi Paia e foliga faigata ona faataunuuina. E faigata i o tatou manatu. E ono le mafai ona faataunuuina i lo tatou mafaufau ma lo tatou iloa. Ae ke iloa oe, e mafai i le mana o le Atua. Aisea? Leaga e matautia le Atua, e faamaoni le Atua. Every promise has been fulfilled. Not one has failed. Not one has failed. You try to think, in the context here, Joshua is talking to these people and he's giving them a test. Okay, you tell me, think of all those things. You yourselves, those eyes have witnessed those wonders that God has performed. And you tell me one thing that God did not fulfill. You tell me one promises that God failed to bring to pass. You tell me. And you think of our church, think of our Christian lives, think of your journey now as a Christian. Read about those old truths. Read about those promises and ask the same question. You come about with the conclusion that God is faithful. E faamaoni le Atua ma e mafai e le Atua. Another truth that we need to be reminded of is this. We need to stay in the Word of God. And this is the core of everything. O ngā konga le mū lea o mea uma whai upu e ono. Ma te fulu whai mai ka Tusi Paia. Be very strong. Be careful to obey all that is written. Be very strong, be careful to obey all that is written in the book of the law of Moses. Malolai, without turning right or to the left. Do not associate with these nations. But in fact, the moment we compromise the word of God, the moment we turn to the left or to the right, then we come to this consequence what? We will associate with the nation that remains among us. E le usitaia loa ma mulimulitaia e tatou Afioga Paia a le Atua, o le mea lea e tupu o le a? Ua, ua faauouo tatou ma le lalolagi. Ua le iloa le eseesega o tatou ma le lalolagi. This is what differentiate us from the world people. What? Our obedience to the promise, our obedience to the revelation, our obedience to the word of God. Mea nga e ese ai tatou ma le lalolagi. E leai loa le mea nga mai tatou, o kukusa lava tatou ma le lalolagi. And verse 10 fai mai, But if you turn away and ally yourselves with the survivors of these nations that remain among you, and if you intermarry with them and associate with them, then you may be sure that the Lord your God will no longer drive out these nations before you. That's the results. O le taunuuga lena pe a le nofo i tatou i afioga paia a le Atua. Fai mai, be very careful. O le, o le māngai o le, be very strong. O le māngai o le upu ngā fai mai, ia, ia, ia grow lou malosi. Grow in your strength. Grow in your power. O le paraphrase ngā le New, Test, le New International Version le i fai mai o le be strong. Fai mai loa la ia, be careful to obey. O le be careful ngai ngā, e tusa mai ngā kusi paia, mai be watchful, be guards of this truth. Tātou Kerisiano, o tātou o leoleo o afioga paia a le Atua. Mea ngā e sau lo se, so se kemi lava e makala se ngu se whai launga e whaapea kaku karinga. My ears should be like this. Why? Because I wanna hear what they saying. Ke fia iloa po le a mea la e whai mai ai. Why? Because these truths are so precious to us. Kalanga a Paulo, ua entrust mai le talalelei lea, ua entrust mai, ua talitonuina, ua aumaia ma le faatuatua ma le faamoemoe o le Atua tatou te leoleo ma puipui ina ia usitaia e tusa ai o lona finagalo. Fourth and the last is this. In order to stay victorious, people, we need to be reminded that the Lord is our God. E manaomia lo tatou iloa o le Alii lea o ia o lo tatou Atua. Sounds so simple, but it's vital. E moomia lo tatou iloa. Fai mai, the Lord your God. 12 times. If you read it 12 times, 12 times in 16 verses in this chapter, 12 times this phrase is occurred. The Lord your God, the Lord your God, the Lord your God, the Lord your God. In other words, it's like Joshua says, do you remember when you were rescued from the slavery in Egypt? Do you remember on your way here? Do you remember all those battles? Do you remember it was that Lord that battled those battles for you? Do you remember that? So do you know that Lord? That Lord is your God. O le Alii lena, o lo outou Atua lena. O le Alii lena, e tatau ona tou tapuai ai, kou te le tapuai i Atua mamake o nuu nei. O le Alii lena na laveaiina outou, ma aumaia le folafolaga ia te outou, o lo outou Atua lena. Mea na fai mai, tiai ese uma lava Atua o tou tama, ae auauna i le Atua lea. Auauna ina ua outou iloa. The Lord, not a Lord, the Lord. Not their God, your God. The Lord, your God. That Lord is your God. That Lord is your God. Worship Him only. We need to know, we need to come to a conclusion, to a clear understanding of our relationship with God. This God is our Lord. Mai kala a Iosua, the Lord your God. And it's when something is occurring many times, frequently throughout, especially in this passage, it says, the Lord your God, the Lord your God, the Lord your God. Church, we need to be reminded that this God, this Lord of this Bible is the object of our worship. O le faiga o tatou olaga e fai ina ia viia le Atua lea. Le a le aoga o nei mea uma tatou te faia ae le fiafia le Atua lea. Ae faafefea ona faafiafia le Atua lea? We need to be reminded of all truth. We need to be reminded of His promises. We need to stay in obedience of His word. We need to be reminded that He is the Lord and our God. That's how we stay victorious, and that's how we entertain our God. Live in awareness of His word, understanding of His word, instead of seeking more revelation. Live in satisfaction of this complete revelation we now possess and live accordingly. That's how we put a smile on His face. That's how we live in glorifying of His name. Ia tatou ola malilie, ola anaana, ola manatunatu, ola alolofa i le mea moni a le Atua o i ai, ona o tatou ola manumalo aʻiaʻi faaauau lea. Church, o le maʻi lena le, le taatele nei Kerisiano i aso nei. O le a, ua faatuatuanai, po ua le ano, po ua le manatua, pe le malamalama i Afioga Paia a le Atua. But to fix that, we need to do this. We need to be reminded. We need to tell ourselves all the times about this truth. We need to be reminded ourselves all the time about these promises, about this word of God, and keep telling us that that Lord is our God, and then worship Him and Him alone. To be victorious, we need to be reminded ourselves all the time of His promises, His word, and He is our Lord and God. Faamanuia le Atua i lou finagalo e tusa ai ma ana afioga. Faamanuia tele le Atua i le aiga o le Atua, tama ma tinā, aemaise ona e tatou whanau, tatou ola i lenei olaga le mautinoa, faigata, ma lo tatou mafanafana e faamaoni le Atua e faataunuu ana folafolaga i lo tatou olaga. May God bless your soul as you hear God's word. Viia o Ieova lo matou Atua, faamanuina lou suafa, faafetai le faamanatu mai, faafetai le faailoa mai, matafaioi ma mea e tatau ona matou i ai i le savaliga ma le olaga ia te Oe le Alii. Matou te viia Oe ma faamanuina Lou Suafa, ona e te lē tuulafoaiina i matou, faapei lava ona e folafola i lau auauna o Iosua, o lenā le mafanafanaga ia i matou le Alii, matou te ola mafanafana ola mautinoa, e le gata ina faamaoni Oe, ae malosi ma matautia Oe e faataunuu au folafolaga i o matou olaga. So o lava se mea o le a mafai ona maua ai e se tasi o lau fanau lenei auaunaga, le Atua faamanuia oe e tusa ma le faalogologoina o au afioga lo matou Atua. O lenā la matou tatalo, aumaia le mana, le malosi, le agavaa ia i matou, matou te olaina ai lenei olaga e tusa o au afioga le Alii. Sili ona viia oe i lo matou ola manumalo o aʻiaʻi ona o lou faatasi mai i le Suafa o Iesu. Amene. Amene.